mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tithokoze Mulungu chifukwa cha ubwino umene ali nawo pakati pathu, potipatsa moyo wabwino komanso kutipatsa nthawi yoti tiphunzirenso mawu ake. Mu tsiku la lero muli ndine Namanika Mmalunje, ndine mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu, ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe mmodzi mwa Nsanduliza, komanso ndili ndi mnzanga ndine Vinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku Lilongwe ku area 36. Zikomo kwambiri. Mu tsiku la lero m'bale wanga tifuna tuonepo zokhudza magawo asanu makamaka achipembedzo. Komabe tisanayambe phunziro limeneli ndimafunanso ndichitike kumwayi kuti monga tamva kuti program imene amatipatsira ndi Lilongwe School of Biblical Studies kumene apanga msonkhano umene chaka chino khalepo mwezi August pa 23 mpaka 25 August. Msonkhano umene ulipo akupempha nonse amene mukumvera kuti mudzakhale nawo pa msonkhano umenewo, mudzakhala mukuphunzira maphunziro ochuluka kwambiri komanso ofunikira pa moyo wathu wauzimu. Uthenga umenewu ufikire kwa ife tonse amene tikumvera. M'bale wanga monga tanena kuti phunziro lathu la lero ndikukhudza chipembedzo makamakaso pokhudza magawo asanu. Tinaphunzirapo mbuyo momwe mudatiphunzitsapo kuti chipembedzo chapchipangano chimakhala ndi magawo asanu. Ndipo magawo asanu amene munatchulawa munakambapo zokhudzana ndi pemphero, nyimbo, mgonero, chopereka komanso ulaliki kapena kumva mawu a Mulungu. Lero tafuna mutithandizenso kuti kodi magawo asanu amenewa kuti akhale okhudza chipembedzo chathu lero ndi ofunikira bwanji makamaka kuti atenge mbali yoti chikhale chipembedzo chathu mu chipangano chatsopano. Makamaka timafuna mutipatse gawo lililonse palo kufunikira kwake. Mwina tiyambe pa nkhani yokhudzana ndi pemphero. Choyambira tiyamikirenso chifukwa phunziro limene ndilofunikira. Chifukwa munthu ukapanda kudziwa cholinga cha zinthu nthawi zina umachipeputsa chinthu. Timaona nthawi ya Nowa, Mulungu atamuwuza Nowa kuti apange chombo. Mulungu anali ndi cholinga chimene anapangira chombo. Mulungu anali ndongoso kuti awononga dziko lapansi ndi madzi. Pamene Nowa amapanga chombo nkulowa, ena sanalowe nawo chifukwa mwina sanathiomvetsetsa bwino cholinga chimene chombo watani mu Nowa wapangira. Ndiye timaona kuti mapeto pake ambiri anawonongeka. Pali zinthu zambiri zimene timaziona mu Baibulo lathu ndithu kuti Mulungu amayikapo cholinga, ndipo munthu ukapanda kutsatira cholinga umadzachipeputsa chinthu chimene chinachofunikira kufuna cholinga somachitani somachidziwa. Ndiye pamene wabweretsa phunziro lonena kuti kodi pa magawo athu asanu cholinga chake nchani nchinthu chofunikira. Ifo mu mpingo wa Khristu mulambira amene ali mu mpingo koma mwina zolinga za magawo asanu sauzidziwa ndi amazipeputsa. Ndiye monga amene mwayambira kuti tene oyambira pa pemphero ndi chofunikira kuti munthu adziwe kuti kodi pemphero ndi chani. Mulungu amayankhulana ndife pogwiritsa ntchito Baibulo. Tikawerenga Baibulo timamva zimene Mulungu akufuna kuti inu ndine tichite. Koma Mulungu sanangoyika kuti kuyankhulana pakati pa Mulungu ndi munthu kukhale kwa mbali imodzi. Mulungu analonso kuti mbali inaso zikhaso kuyankhula, mbali inaso zitoyankhula. Ndiye Mulungu anakonza kuti munthu azitoyankhulana ndi Mulungu pogwiritsa ntchito pemphero. Ndiye mukafunsa kuti cholinga cha pemphero njani, Mulungu ni njira imene Mulungu anayika imene munthu angalankhulirane ndi Mulungu, kumuthokoza, kumupempha, kumuyamika, kumutamanda pa zinthu zonse zimene Mulungu amatichitira. Ndipake tikaona pa 1 Timoteyo 2:1 amatiuza zimenezo. Ndiye tikaona pemphero lili ndi cholinga ndithu, ni njira yokhayo imene munthu angayankhulane ndi Mulungu. Munthu ndi munthu zake amayankhulana pa foni, pa radio ngati pano, kapena kuonera ma video pa mathambo osiyanasiyana, timakhala tikulankhulana. Koma kuyankhulana ndi Mulungu ndi mupemphero imene njira anayika Mulungu. Ndipake pa buku la Luka chapter 18:1 amatilimbikitsa zoti tisataye mtima popemphera. Chifukwa ndi Mulungu ndi timafuna tidziyankhula naye pafupi. Ndiye kutanthauza kuti chimene Mulungu anayikira pemphero mu chipembedzo mwathu ndi cholinga kuti tiyankhulane ndi Mulungu. Ndiye ngati pa chipembedzo makhala tumupempha Mulungu atitsogolere, tumuthokoza Mulungu wotichitira, komanso kumuyamika pa zonse zimene amatichitira. Ndiye mukafunsa kuti pemphero lofunika bwanji, taona ndilofunika ndithu pa chipembedzo pathu. Zikomo kwambiri. Ayi tithokoze chifukwa
munthu anene kudziwa kuti pamene wanyamuka ku nyumba pita kuchalichi kuja ali muchipembedzo adziwe kuti pemphero ndi chinthu chofunikira kwambiri, aziyika chidwi pamene pemphero lutani luchitika. Movaso ndi gawo limodzi la kupembedza pamene magawo kuti akhale asanu munthu amene opemphera nawo sitonse amene tingapemphere koma mmodzi amene apemphera dzikumbukira pempherera tonse osalabe ndachitani mavanira akamapemphera kuti mulungu ine pamene apempherera ndikuthokozani mulungu ikapoti kuthokozani ndizoti ndi zokhudza tonse pa chipembedzo ndi gawo limodzi la kupembedza mulungu. Zikomo kwambiri. Ayi taonadi kuti pemphero ndi chinthu chimodzi chofunikira kwambiri pa gawo la chipembedzo. Mwina tibwere pa nkhani yokhudzana ndi kuimba kapena kuti nyimbo. Soneka kuti mu mpingo mufunika so kuti mupezeke nyimbo pa nthawi ya chipembedzo. Nyimbo ndizofunikira bwanji? Tikakamba nyimbo pafupi pembedzo ina iliyonse amayimbira ndithu mulungu. Pamene timangosiyana mpakuti kodi mulungu amaleti muyimbire bwanji ndipo munthu akumuyimbira bwanji. Koma tikakamba za kupembedza mulungu anayika ndithu kuti timuyimbire nyimbo. Nyimbo zimagwira ntchito zambiri pa chipembedzo. Kumuyamika mulungu, kumutamanda kapena mulungu mu nyimbo muja. Komanso nkhani yayikulu iliponena kuti munthu ndi munthu nzake amakhala kulankhulana. Tione pa buku la Aefeso chapter chake cha 5 verse yake ya 19. Akunena kuti pa verse 19, ndi kudzilankhulira nokha ndi masalimo ndi mayamiko ndi nyimbo zauzimu kuyimbira ndi kuyimba malimba Ambuye mu mtima mwathu. Ndiye tikamaona apa pa buku limene la Aefeso chapter 5 verse yake ya 19 pali nyimbo komanso kuti titsimizo ndi nyimbo zachani zauzimu. Ndiye pamene mpingo wakumana soyimba nyimbo za kuthupi koma ndi nyimbo zauzimu ifati kuyimbira ndani? Tikuyimbira Mulungu. Timayimbirana wina ndi zake. Tikaona pa buku la Kolose chapter chake cha 3 pa verse yake ya 16 akunena kuti mawu a Khristu akhalitse mwa inu chichulukire mu nzeru zonse ndi kuphunzitsana ndi kuyimbirana eni nokha ndi masalimo. Kuyimbirana eni nokha ndi masalimo. Mawu eni nokha afunana zolera. Chichewa chine mugwitsa ntchito mawu wina ndi zake. Ndiye pamene mpingo wa mulungu wakumana kuti mupembedze muyenera, nyimbo ndi gawo limodzi la kupembedza limene wina kapena eni ife tokha timenera kuyimba. Apa kuchotsa maganizo oti chani? Akuchotsa maganizo akwaya? Akuchotsa maganizo azida. Chifukwa kuyimbirana kwa munthu ndi munthu zake. Anthu ambiri pamene taphonya pa chipembedzo mpakuti timaona ngati tikamakapembedza ndiyo tikufuna munthu zathu atiyamike. Tikuyiwala kuti chipembedzo amaonerera chipembedzo mulungu. Ndiye tikati tione pa nkhani ya mayimbidwe mulungu akunena kuti chani? Tiyimbirane wina ndi zake nyimbo zauzimu. Timaona nthawi zina muzipembedzo mwina zoti zauzimu zimayiwalika umadabwa anthu mena vinira. Maona mena uku mulungu wake ndiye mweyo. Akamavina munthu pamaso pa Atate wake akuti ndiwe munthu wopanda ulemu. Koma kapita kuchalichi akavina mulungu. Ndiyo ulemu wa mulungu uli pali. Ndiye tikakamba zakayimbidwe kapena nyimbo mulungu safuna zida. Mulungu safuna waya. Chifukwa mavesi awo kunoti tiyimbirane wina ndi zake. Tiyimbirane eni nokha. Kutanthauza kunena kuti pamene tabweretsa kwaya sutanthauza kuti chani? Ena amayimba, ena sayimba. Komanso kwaya ikamaliza anthu timomba mati koma pandezili bwino. Chifukwa chake nchani? Ndiye kuti tachotsa cholinga cha nyimbo kuti kuyimbira mulungu tamba kuyimbira munthu ndi munthu zake. Ndipake nthawi zina anthu amanena kuti kwaya imba bwino kuposa iyi. Akunena mawu ameneyo fake ncha? Mayimbire iwo samayimba. Pamene kuyimbira mulungu cholinga chimene mulungu anayikira nyimbo mu chipembedzo chakuti tonse tiyimbe kuyimbira mulungu. Fa mulungu ndamene akuonerera chipembedzo chathu. Ndiye mukafunsa kunoti kodi nyimbo zofunika bwanji? Tizindikire kuti zofunika chifukwa mulungu anayika kuti timuyimbire mulungu, timuyamike mulungu, timuthokoze mulungu pa zonse zimene amatichitira. Ayimbe ndani? Tonse amene tili mu mpingo. Osati ena adziyimba, ena asamayimbe. Kapena tibweretse zinthu zina zachilendo zimene zili zosemphana ndi mawu a mulungu. Ndiye mukafunsa ndithu kuti nyimbo ndizofunika bwanji? Taona ndizofunikira mu chipembedzo. Zikomo kwambiri. Kutanthauza kuti munthu amene wabwera mu chipembedzo masakuyimba nawo ndiye kuti akuphwanyisa lamulo. Wakhangariwe sanabwere. Sanabwere adikira ina kuti amutani? Amuyimbire ndithu. Zikomo kwambiri. Ayi mafotokoza munandikumbutsadi kuti tonse tizidzo tikasonkhana pamodzi ifeyo ngati mpingo ndamene tipembedze ndipo amene apembedzedwe ndi mulungu. Zimaoneka kuti ndi chipembedzo chili motero chifukwa tikaona Kaini ndi Abele uja pamene anapereka nsembe amene analola kulandira kapena ukana ndi amene upembedzedwayo. Ndiye kuti ife tonse amene tikuyimba tiyeni tiyimbire mulungu osati tiyimbirane tokha kuti wena ndo zimverera wena zimba ayi. Koma wina ndi zake tonse tizimba kuyimbira
Mulungu. Iyayi zikomo kwambiri. Mutatiunikirapo makamaka zokhudzana ndi kufunikira kwa nyimbo kapena koyimbira Mulungu, mwina tioneponso mwina pankhani yokhudzana ndi mgonero. Magawo asanu muli mgonero. Mgonero ndi chani ndipo mgonero ndi wofunikira bwanji? Tikakamba za mgonero kwambiri mpingo wa Khristu mwina sinthu yachilendo kwenikweni. Tikakamba za mgonero zimapangidwa ndi zinthu ziwiri. Zipatso za mpesa zimene zimayimira mwazi wa Yesu Khristu. Mkate umene umayimira thupi la Yesu Khristu. Ena sitimamvetsetsa timaona ngati zipatso za mpesa ndi mwazi kapena ndi magazi enieni, ndipo ngati ndi thupi lenileni. Koma zinthu ziwiri izi zimayimira mlo wa m'malo. Yesu anatifera ife, thupi lake litakhomedwa pa mtanda paja, magazi amene anakhazidwa paja ndi amene tikamatenga zipatso za mpesa amayimira zimenezo. Ndiye tikakamba za mgonero tinomvetsetsa kuti mapangidwa zinthu ziwiri zimenezi. Munthu sanganena kuti ndapanga mgonero koma ungodya mkate okha. Kapena mwachipatso cha mpesa. Usi mgonero mwachita zonzina zachilendo. Ndiye tikaona m'Baibulo buku la Mateyu chapter 26 verse 26 matsika musi, Yesu ndi amene anakhazika chani? Mgonero. Cholinga chake ndi chani? Anatiuza kuti tikumbukire imfa yake. Komanso tilalikeze imfa yake. Ndiye tika munthu akachita nawo mgonero adziwe kuti zinthu ziwiri zimene wachitira. Ndiye munthu amene wasankha kusachita nawo mgonero izi waziranizi waziponya. Sachita nawo. Salalikira, sakumbukira. Ndiye pamene munthu anapanga chiganizo chokhala mkhristu akumbukire kuti cholinga cha mgonero ndikukumbukira imfa Yesu Khristu. Komanso kana pabuku la Machitidwe chapter 20 verse yake 1 verse yake 7 amatiuza kuti chani? Tichire pa tsiku loyamba la Sabata. Ndiye tikakamba za mgonero umene umapangidwa ndi zipatso za mpesa komanso ngati unayikidwa cholinga chokumbukira imfa Yesu Khristu komanso kulalikira imfa Yesu Khristu. Zichitike liti? Tsiku loyamba la Sabata. Pena zimaoneka ngati zovuta kumvetsa kwa anthu. Ndipo kapeza ena mwina pamaliro achita mgonero. Paukwati achita mgonero. Pali chikondwerero china lachitatu achita mgonero. Koma Baibulo likunena kuti cholinga cha mgonero ndikukumbukira komanso kulalikira. Koma zichitikenso liti? Tsiku loyamba la Sabata. Ndiye kuti pamene izi zitazitenga tidziwa cholinga cha chinthuchi. Koma ndazina anthu ena amangodya mgonero ngati basi chakudya. Mwinaso kufuna kuti chikhale chachikulu chikati chichoka. Koma apa ndichidye bwino ndi njala. Sudyera mgonero chifukwa cha njala. Sudyera mgonero chifukwa chofuna kuti machimo ako akhululukidwe. Ena amachita mgonero chifukwa choganiza kuti ndikadya mgonero machimo anga atani? Akhululukidwe. Pamene Baibulo limapeza kuti ngati machimo amakhululukidwa pamene munthu walapa. Ngati sulapa udye mgonero machimo asakhululukidwe. Ndiye tikumbukire kuti cholinga cha mgonero si mmene anthu ena timaganizira, koma Baibulo linatipatsa tichite malingana ndi cholinga. Tikachita malingana ndi cholinga zitithandiza. Tisanapitirire pamenepo nthawi zina anthu ena amatenga malo mwa mkate amayika blend, malo mwa mgonero amatenga Fanta, zina Super TV kusukuno. Anthu akuchita izi chifukwa sakudziwa cholinga. Anakadziwa cholinga sanakatenga Fanta. Fanta timamwa pa chikondwerero kapena mwina wadwala. Koma osati timamwa ife chokumbukira imfa sizogwirizana. Kapena makanyema bread ndikupeputsa zinthu zimene Mulungu anaziyika zili zofunikira kwambiri. Ndiye mgonero kulidi ndi cholinga ndipo ndi chimodzi cha magawo asanu. Fati machita tsiku loyamba la Sabata lina lililonse. Iyayi zikomo kwambiri. Iyayi pankhani yokhudza mgonero ndi nkhani imodzi imene anthu ambiri samayimvetsa kuti tichite motani. Yesu anapanga mkate, anawuza kuti apange mkate wopanda chorupitsa. Makamaka pofanizira kuti choyimira thupi lake limene siliwola m'manda. Ndiye chifukwa choti thupi lake silosawola ndiye chofanizira chisakhale chinthu chimene chikachitika chikhoza kuwola. Ndiye anapanga mkate wopanda chorupitsa. Iyayi mudafotokozerapo zokhudzana ndi nkhani ya mgonero, mwina tibwere pa nkhani ya chopereka. Chopereka ndi chani nanga chofunikira bwanji pa mpingo? Masiku ano ukakhala pa ulendo kaya wa basi kutupita kwina. Amati akalalikira anthu ena amati nthawi chopereka iyi. Ndipo munthu akalalikira kupanda kufunsa chopereka nthawi zina anthu ambasa amati kodi lero zatani? Amakakhala atazolowera kuti amapereka akalalikira. Chopereka ndi chimodzi cha magawo asanu akupembedza. Tikaona pa 1 Korinto chapter 16 verse yake 1-2. Tiwerenge verse imene akunena kuti koma za chopereka cha kwa oyera mtima monga ndinalangiza mipingo ya ku Galatiya, motero chitani inunso. Tsiku loyamba la Sabata yense wa inu asunge yekha monga momwe anapindula kuti zopereka zisachitike pakudza ine.
Paulo apa kunena kuti zimene ndikulangizani zilangiza mpingo wa ku Galatia, ndikulangizaso mpingo wa Korinto, komanso ndikulangizani inu mpingo wa Asantuliza wa ku 36 amene mpingo wina uliwonse amene umatsatira mawu. Akuti chopereka ichi nchawoyera mtima. Komanso akunena kuti aliyense apereke, komanso apereke liti tsiku loyamba la Sabata. Ndikuti tikozomakangana kunena kuti kodi tikozopereka mani, tikozopereka lachuli, tikopereka chitatu. Tikozomakangana foti mwina siku kufuna kugwiritsa ntchito Baibulo. Koma tikafuna kugwiritsa ntchito Baibulo, yankho lilipo. Apereke ndi woyera mtima amene ndi Akhristu, tipereke liti tsiku loyamba la Sabata, komanso si tsiku loyamba la Sabata lokhayi, akuti aliyense apereke malinga naso ndi mmene wataniso kupindulira. Ndeti tikakamba nkhani ya chopereka sizingasiyidwenso m'manja mwa munthu kuti apange chiganizo yekha. Munthu aliyense akapindula amayenera kuti apereke. Munthu wapindula 2000 lero, mwina wapereka 50 kwacho. Sabalina wapindula 10,000 ukaperekaso 50. Sina wapindula 20 ukaperekaso 50. Uyapereka mina wapindulira koma mena afunia. Mawa Mulungu akuti nkhani ya chopereka ndi tsiku loyamba la Sabata, komanso aliyense apereke malinga ndi mmene wapindulira. Osati aliyense pamwezi azipereka 200, aliyense pamwezi azipereka 500, aliyense adzomesa lika buku kakeka li m'malo mwake. Chimenecho si chopereka cha Mulungu, si cholinga chake. Cholinga cha chopereka ndi chani? Zigwire ntchito ya Mulungu, kulalikira mawu, kuthandiza osowa pa mpingo, komanso kulimbikitsa Akhristu. Ndipo chopereka ndikawapereka tizikumbukira kuti ntchito chopereka imene ndikupereka chingakwanitsa kugwira ntchito ija. Chifanjira nkhayi imene mpingo ungapezere ndalama ndiri ndipereka. Uyachopereka chimene alisapereka malinga ndi mmene wapindulira, osati mmene iye wafunfuna. Ndemu wafunso kuti chopereka ntchito yake ndi chani? Tikuona ntchito yake kuthandizira ntchito za mpingo, kulalikira mawu, kwa akunja, kulimbikitsa wera Akhristu komanso kuthandiza osowa. Ndazina mpingo ambiri maola ngati chopereka chokugwira ntchito komaliro. Basi Mungu jisuka mwina pachitika maliro pano. Koma tonane balazana agona ndi njala, tonane azana palisi. Ntchito ya chopereka imeneyo osati kungosungira pa maliro kokha. Ndiye mukafunsa kuti chopereka cholinga chake ndi chani? Paulo akutiuza ndithu kuti tipereke pofuna kuti zithandizire ntchito za mpingo. Aliyense apereke motani mmene wapindulira tsiku liti loyamba la Sabata. Ngati mumapereka lachiwiri lachitatu sizigwirizana ndi mawu a Mulungu. Sikomo kwambiri. Yayi kandi ndiyo chopereka ndi imodzi imene yaonetsa kuti Akhristu ambiri mwina samayimvetsa bwino, amaganizira kuti chopereka ndi awo osati ife, koma Baibulo lilo kuti aliyense amene wapindula achite chopereka. Chifukwa ubwino wopereka nawo Baibulo limanena kuti Mulungu amadalitsa amene wapereka. Sonyezo ngati sipereka nawo ndiyo kuti sungazalitsike ayi. Choncho mukafotokoza kuti chopereka ndi chofunikira ndipo chopereka ndi chani? Yayi takumvetsani bwino. Mwina tipite ku chinthu cha namba 5 magawo asanu. Tukamba zokhudzana ndi ulaliki. Kapena kuti kumva mawu a Mulungu. Mawu a Mulungu ndi ofunikira bwanji? Choyambira chimene tizindikire chero chimene Yesu anatifera njofuna kupulumutsa inu ndine kapena tonse. Ndivake ndikona mabuku a Mateyu chapter 28 verse 19 mpaka 20 amalimbikitsa kuti aliyense atenge uthenga wa Mulungu ukalalikira kwa anthu onse amene ndiyosera basi. Chifukwa ndi chani? Mulungu cholinga chake chakuti aliyense akapulumutsidwe. Zimene mazona tikaona mabuku la 2 Petro chapter 3 verse 9 ananena kuti Ambuye sazengereza nalo lonjezano monga ena achiyesa chizengerezo, komatu aleza mtima kwa inu wosafuna kuti ena aonongeke koma kuti onse afike kukulapa. Akuti cholinga cha Mulungu chakuti safuna munthu akatayike. Koma amafuna kuti munthu wina aliyense abwere kucha mukulapa. Abwera bwanji munthu mukulapa? Ndoti titenge mawu a Mulungu tikalalikire anthu akape. Anthu ngati samva mawu a Mulungu pali kuthekera kuti pali anthu ambiri akaonongeka. Ndi Mulungu akunena kuti cholinga chake ndi chimenechi. Ndeti ngakamba zonena kuti kodi ulaliki kapena gawo limene lobva mawu a Mulungu lofunika bwanji? Tikumbukire kuti Mulungu cholinga chake nchani? Afuna anthu asatayike. Anthu satayika bwanji? Anthu ayenera kumva mawu a Mulungu. Timaona pa buku la 2 Petro chapter 3 verse 16 and 17 Petro pamene amalembera pa 2 Timoteyo makamaka. Pa 2 Timoteyo chapter cha 3 verse 16 ndi 17. Paulo pamene amamulembera Timoteyo anamuuza kufunika kwa mawu a Mulungu. Anamuuza kuti chani? Tonde pa verse ya 16 akunena kuti lemba lililonse adaluzira Mulungu ndipo lipindulitsa pa chiphunzitso. Paulo akumuuza Timoteyo kunena kuti mawu a Mulunguwa Baibulo ili limapindulitsa choyamba pa chani? Pa chiphunzitso.
Ndali pamene inu mwatenga mawu a Mulungu kukalalikira mudziwe kuti likupindula pa chiphunzitso chachiwiri akuti chani chitsutsano akakamba za chitsutsano afuna kutanthauza kuti kumutsutsa munthu kumukoza mwine mmaganiza kuti kumwa mowa si chimo mawu a Mulungu akuti chani osakumwa kapena oledzera saka la ufumu ndi mukamva zimenezo mutsutsika mukozeka timona chitsanzo chabwino Paulo ali Saulo chinamutsutsa chani anakumana ndi Yesu anamva mawu a Mulungu anamusintha kakaliza ngakhala atapita pakati pa mpingo pacha ukakayikira msaiwala uyu atikoneka uyu pajandu jamena akuti tayo koma chinamutsutsa ndi mawu a Mulungu ndakuti mawu a Mulungu lemba lina lililonse Mulungu anauzira limapindulitsa pa chiphunzitso chitsutsano komanso akuti chikonzero mawu oti chikonzero afuna kutanthauza kuti kukoza munthu umalowera uku ndiye ukamva mawu a Mulungu amakulowetsa uku ndeti cholinga chimene Mulungu anayikira mawu ake muchipembedzo kuti pakhale ulaliki ndi zina chimenechi chikonzero kukoza munthu chinanso akunena kuti chani chikonzero chilangizo cha chilungamo apa nandisangalatsa Paulo amene ananembera kuti ndi chilangizo koma cha chilungamo chilangizo china cholakwa chokupotoza ndazina anthu ena akakhala chinyamata malimbitsa ukangosula chama umakhala wanzeru oloka mwamo wasuchita manyazi akulangizana koma kuti mawu a Mulungu chimene amamulangiza munthu nchabwino nchoona mchilungamo chimamukoza munthu ndeti ngati tione pa vesi imene tikupeza kuti Paulo akumuwuzani motere kuti paliponse pamene mawu a Mulungu alalikidwa amachitika zinthu zimenezi analuzira limapindula pa chiphunzitso chitsutso chikonzero komanso chilangizo ndi mukafunsa kuti mawu a Mulungu kapena ulaliki ngofunika bwanji muchipembedzo Baibulo latiyankha ndopindulitsa amakoza munthu ndazina anthu amaonera kuti munthu amakozeka kangati munthu amakozeka kamodzi ngati ndipake ndikakhala tili ndi mwana lero timuphunzitsa izi mwina zimenezo mawu sadzachita zimenezo koma padzapeza kuti achitanso zina komanso iziswayi sikuti adzachitanso zina komanso iziswayi tikamazipatikiza zimenezo ziyazo kena kumwana kuti amakhala kuongoka tipati kumuonjezera zinthu zina ulaliki ndofunika muchipembedzo chifukwa Mulungu ndi nthawi imene Mulungu amatiyankhula ife ndi nthawi imene Mulungu amatikoza ife pena paliponse pamene mawu a Mulungu alalikidwa ndi mukafunsa kuti ulaliki ndofunika bwanji tidziwe kuti ndofunika pa zimenezi Mulungu amatiyankhula ife timayankhula ndi Mulungu mupemphero Mulungu amayankhula ndi ife pogwiritsa ntchito cha mawu a Mulungu ine ndikamawerenga umakuphunzitsani umakulalikirani ndikukukozani zikomo kwambiri ndithu nthawi zina mukagwiritsa ntchito mawu akuti ulaliki pa magawo asanu mafuna pamene pamvetsetseke pali maganizo onena kuti ulaliki umakhala kunja kwa mpingo koma muchipembedzo muli chiphunzitso mwina mungasiyanitse bwanji pakati pa chiphunzitso ndi ulaliki kuti ulaliki umapezeka kuti nanga chiphunzitso umapezeka kuti zona nditamva pa anthu ambiri akunena kuti mu mpingo muli chiphunzitso kunja kuli ulaliki ndayi zina ife mwina chosawerenga bwino kumvetsetsa mawu a Mulungu tisanayankhe mwina tigwiritse ntchito funso kuti tipeze yankho la funso lanu pa Mateyu chapter 4 pa vesi yake ya 23 Yesu akumufotokoza zokhudza Yesu anafotokoza motere akunena kuti ndipo Yesu anayendayenda m'Galileya monse anali kuphunzitsa m'masunagoge mwawo nalalikira uthenga wabwino wa ufumu nachiritsa nthenda zonse ndi kudwala konse mwa anthu Mlembi Mateyu akunena kukamba za Yesu kuti Yesu anayenda mu Galileya monse koma mu Galileya monse anachita zinthu ziwiri analalikira komanso kuphunzitsa ndi munafunsa kuti bwanji anthu ena amanena kuti chiphunzitso chili mkati mwa mpingo ulaliki uli kunja kodi Yesu pamene amanena amaphunzitsa nkulalikira mpingo unalutayamba tipeza kuti mpingo sanayamba koma Yesu anaphunzitsa nkulalikira ndi munthu akanena kuti ulaliki umakhala kunja chiphunzitso chimakhala mkati ndi Yesu mwina samadziwa kuti mpingo sanayambe tipeza kuti ndeti munthu akanena kuti chiphunzitso chimakhala kunja chimakhala mkati ulaliki umakhala kunja ndipo yosamvetsitsa zinthu ziwiri izi ndi zimodzi ndithu ndipake Paulo pa buku la Machitidwe analipitiriza kutithandiza pa buku la Machitidwe chapter 20 verse ya 20 ananena kuti pa verse 20 pa verse 20 akunena kuti kuti sindinakubisirani zinthu zopindula osazilalikira kwa inu ndi kukuphunzitsani inu pabwalo ndi nyumba zanu Paulo apa akumana ndi azibusa ndakuwuza kuti sindinakubisirani kanthu ndakuwuzani zinthu zonse ndakulalikirani komanso kuti nini kukuphunzitsani
chimene Paulo amafuna kunena chonena kuti chani ulaliki chiphunzitso zonse zili ngati nkhani yayikulu iliponena kuti ndimakhalira kutenga mawu a Mulungu kupiritsa kwa munthu nkhani yayikulu ndimeneyo koma kuti munthu anene kuti chiphunzitso chimakhala ngati ulaliki umakhala kunja Paulo apa kuti zinthu sizili choncho Yesu pa buku la Mateyu akunena kuti sizilinso chani sizili choncho ndati ngati anthu timaganiza choncho ndi kusamvetsetsa mawu a Mulungu. Tikaona pa buku la Roma chapter 1 verse 8 Paulo amayamikira Khristu wa ku Roma akwayamikira kunena kuti zambiri yanu ya chikhulupiriro chanu zili paliponse zamveka pena paliponse akwayamikira akhristu amenewo atayamikira anafiriza pa verse 15 kunena kuti pa Roma chapter 1 verse 15 ananena kuti pa verse 15 chotero momwe ndingakhoze ine ndili kufuna kulalikira uthenga wabwino kwa inunso aku Roma akwalembera akhristu koma akoza ndifuna tidzana ndalalikire ndipo munthu atanena kuti ulaliki uli kunja akhristu yayi Paulo akunena kuti ndifuna ndakulalikireni akalalikira ndani akhristu ndi cholinga cha mawu a Mulungu ndi zimenezo kufuna kuti anthu amve mawu ochokera kwa Mulungu kupita kwa munthu asinthe ndi njira yokhayo imene Mulungu amayankhulana ndife zikomo kwambiri iyayi taonadi kuti uthenga wabwino wa Mulungu ndi wofunikira kwambiri komanso taona kuti chiphunzitso ndi ulaliki zimapezeka mbali zonse ziwiri zimapezeka kwa anthu akunja komanso pamene tupita kumapeto kwa phunziro lathu ndili ndi funso ndimaonererapo nthawi zina mu njira yoni amene anzatha kukamirika mapembedzera iwo achipembedzo chawo pa magawo asanu anawayala motere pali pemphero nyimbo akati amabwera pa mgonero amabwera pa chopereka kenaka amamva mawu a Mulungu kenaka afika pa mayitanidwe mamaliza chipembedzo chawo pamene magome ambiri kuno kwa Afrika kapena kuno kwathu ku Malawi amayamba pemphero nyimbo ndipo amabwera mawu a Mulungu kenaka amabwera mgonero chopereka mafuna tichoti pamene Baibulo lipatsa magawo asanu kuti latifotokozeraponso ndondomeko yamene magawo atinga wayikire pa chipembedzo Baibulo linango lipatsa magawo asanu chabwino zokhudza ndondomeko kuti mayambira choyambira ichi chimene timadziwa chakuti chimayamba mpemphero koma kuti pakatha pemphero mukhoza kubweretsa chani sinatsimikize motero koma chimene Mulungu anangonena chakuti tsiku loyamba la Sabata magawo asanu achitike ndili pamene anatipatsa magawo asanu liti tsiku loyamba la Sabata pemphero kukhala yoyamba pemphero kukhala chomaliza zimene zimachitika pakatipa tikoza mwina nthawi zina anthu kusiyana ndithu ndipo koma munthu asanene kuti popeza ku America amanena kuti ulaliki umakhala kumapeto ndeno amene mwinga ulaliki woyambirira ndi mulakwa ndeno sakukoza mawu koma chimene tine kuzindikira chimene chomwe ndikumbutsa pamene mamakapa nkhani yokhudza mayitanidwe anthu ena timaganiza ngati kunena kuti mayitanidwe ku America popeza mayitanidwe amakhala komaliza ndi chifukwa ifenso tike kumapeto kunja kwa chipembedzo mayitanidwe abwera komaliza chifukwa ulaliki uli kuti kumapeto kuno mayitanidwe amakhala tikatha ulaliki pakati tisanabwere pa mgonero ulaliki uli pamene pajapo cholinga nchakuti tidziwe cholinga cha ulaliki cholinga cha ulaliki anthu lisaiwale pa 2 Timoteyo pa chapter 3 verse 16-17 pali zinthu 4 zichatiwa umachita chani pachiphunzitso umapindulitsa umatsutsa chikonzero ndio tanthauza kuti pamene pali ulaliki pamene pamakhala mayitanidwe chifukwa cholinga cha ulaliki kapena cholinga cha chiphunzitso nkufuna anthu abwere kwa Mulungu ndati ngati talalikira ine ndatsutsika nditani ndiro mwina usinthika pamene ne munthu sanganene kuti ayi apa mayitanidwe amasokoneza chipembedzo ngati chimasokoneza chipembedzo ndiro mwina ukhala ulalikiwa kapena mawu ndati ngati ufuna kukoza tinene kuti tendichodzeni mawu a Mulungu mawu a Mulungu ndasokoneza mawu a Mulungu ndamene amadzudzula mawu a Mulungu ndamene amakweza munthu mawu a Mulungu ndamene amatsutsa munthu ne munthu ngati watsutsika pamene mawu a Mulungu alalikidwa ndeno nganene kuti pasakhale mayitanidwe tiyenera kumvetsetsa kuti pamene pali ulaliki pamene pamakhala mayitanidwe nthawi zina timapita ku misonkhano ukachitika lachisanu kuti sipakhala mayitanidwe amakhalapo abweretsa mayitanidwe nja mawu kwacho alalikidwa anthu arani ndi munthu sanganene kuti popeza ndi Sunday asakhalepo sizolondola ndi zolakwika mayitanidwe ndi zotsatira za ulaliki inu ngati mufuna kuchotsa mayitanidwe chotsatira ulaliki lomwetsa mayitanidwe wakhala ngati kuti ulaliki ndi mayi mayitanidwe ndi mwana wake ndiye mwana alondola pamene pali mayi wake ndiye ife popeza ulaliki umakhala yapo mayitanidwe akhazapo pali aku America chifukwa ulaliki adawika kukalingisa makamwe osati kuti anayika kumapeto chifukwa chonoti amasokoneza chipembedzo inu ndiye mwatha pepo mapetsetseka kuti ulaliki uli ndi cholinga
cholinga chake chimenecho. Zikomo kwambiri. Ndithu. Iya imphunzitsi timafuna ndithu kuti mubwerenso kuti tidziwe kuti kodi magawo asanu ndiofunikira bwanji. Tayamikira chifukwa cha kulongosola kwanu. Tiyamikire kwambiri. Pa pologalamu ino lero munali ndine Namanika Malunje, ndine mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu kuchokera ku Mitundu ku Lilongwe mudzi mwa Sanduliza. Komanso nali ndi mzanga ndine Vijelo Gondwe, mmodzi mwa amemba a mpingo wa Khristu kuchokera mpingo wa Khristu ku Lilongwe ku area 36 kumene samafotokoza uli kukhala msonkhano, koma msonkhano umene uli ku Mitundu Pazazi Church of Christ pa 23 mpaka pa 25 August bwere. Mukuzofuna kudziwa zambiri zokhudza msonkhano pamene timapereka nambala imene akuzogwiritsa ntchito funsa zokhudza msonkhano komanso program imeneyi. Kufikira nthawi ina Mulungu akudalitseni. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako kuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako kuona